Пирӗн телерадиокомпани Русфондпа пӗрле чирлӗ ачасене пулӑшакан ыркӑмӑллӑх акцине малалла тӑсать. Хальхинче эпир Шупашкарта пурӑнакан сакӑр ҫулти Илья Голубовские пулӑшма ыйтатпӑр. Вӑл шалкӑм ҫапнипе аптрать. Ачана сиплемешкӗн сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫапла, утӑм хыҫҫӑн утӑм чӑрмавсене ҫӗнсе Илья йывӑр амака хирӗҫ кӗрешет. Ҫирӗп кӑмӑлне пула вӑл хӑйне ура ҫине тӑратнӑ та. Икӗ ҫул ҫак хатӗрсем ҫине тӗреленсе ҫын пулӑшмасӑрах ҫӳрет. Малтан вара амӑшӗсӗр ура ҫине тӑма та пултарайман. Ҫак ҫитӗнӗве тума Ильяна Мускаври медицина технологийӗсен институчӗ пулӑшнӑ. Халӗ арҫын ача кашни кунах пӗчӗк утӑмсемпе ҫутӑ ӗмӗчӗ патне талпӑнать. Пашӑпа вӗсем йӗкӗрешсем. Илья та ун пекех сывӑ пулма ӗмӗтленет. Пӗртӑвансем тата следж-хоккейла выляҫҫӗ. Иккӗшӗ те Шупашкарти Атӑл ушкӑнра тупӑшаҫҫӗ. Ӑмӑртусене хутшӑнса ҫӗршыври ытти хуласенче те пулса курнӑ вӗсем. Малти вырӑнсене йышӑннӑ. Халӗ Илюшӑн сывлӑхне малалла ҫирӗплетмелле. Мускаври медицина технологийӗсен институтӗнче ӑна йышӑнма хатӗр. Ильян уйрӑмах ура мышцисем вӑйсӑр. Маларах сипленнине кура шӑм-шакне пӑртак ҫемҫетме пултартӑмӑр. Ҫавна май вӑл ытларах хускалма пуҫларӗ, алли-ури кӑштах ҫирӗпленчӗ. Ҫавах та сиплеве халӗ чарма юрамасть. Ачана кирлӗ пек медицина пулӑшӑвӗ парса хӑй тӗллӗн ҫӳрекен тума пулать. Сиплев хакӗ 199 пин те 998 тенкӗ. Ҫемьен ун чухлӗ укҫа ҫук. Ильяна ырӑ ҫынсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Ачана часрах сипленме ярас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Айфон е Android тытӑмлӑ телефонпа усӑ куракансем Илюша пулӑшма ятарлӑ хушӑм урлӑ та укҫа куҫараяҫҫӗ. Мӗнпур мел пирки Русфонд сайтӗнче тӗплӗнрех ҫырнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Никита Углев.